فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. musidɓe julɓe tedduɓe o weltanama on jarnama on du'anama on tolnama e oɗo radio Tamata FM. haray hande kadi en hewti ka radio ɗo hiɗen ka Tamata FM ɗum ko immorde koloma wano galorɗon noon haray karamokoɓe me en ɓen hiɓe jonnude en ɗo ko wawata tamude kon tigiri joguitoɗa ɓayru kaka Tamata FM wonɗen haray ko ɗum ɗo woni ko Tamata joguitotota, ko ɗum ɗo woni ko andata, ko ɗum ɗo woni ko famata. haray musidɓe julɓe tedduɓe, min ko musidɗo mon on Mouhammad Diouldé Diallo, jibinande Bagnan Labe, andiraɗo on Bagnan technology service. haray noon miɗo wondi e tokoran ɗo Mouhammad Diouldé Bari. haray tigi tigi on hiɓe senorani en ɗo kadi mawdu hittuɗo, mawdu fewndiɗo, sowno wo sowno, mawdu mo hiɗɗata, mawdu mo nawyata, mawdu mo hanaka pottinede, mawdu hanaɗo famede gollitire. ko honɗum woni oɗo mawdu? ko oɗo Nennegoto yagal ka dina. ko ɗum mankira ɗen, ko ɗum waɗi siɗen fewndi ka fewndi ɗen, ko ɗum waɗi sino fewndi ko fewndi, ko Nennegoto yagal ngal ka dina manki. haray noon hiɓe hollutude en ɗum, ɓe famina en ɗum, wakkiloɗen no famiren ɗum, gollitiren ɗum, tamen ɗum joguitoɗen ka ƴakkirɗe. haray hiɗen ka Tamata FM e hino ɗo ko tamoton kon. haray meɗe wi'a on tafaddal ya Oustaz. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi wa kafa summa salatu wassalam ala nabiyihi lmustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi wa nahja bi nahjihi ila yaumi ddin wa ba'd. fa inna astaqal hadis kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhtasatuha wa kullu muhtasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. na'udhu billahi minan nar wa ba'd. fa ayyuhal mustami'un wal mustami'at al akarim fi hadhihi al idaa'a al mubarak wa fi hadha al makan al mubarak wa fi hadha al sabah al mubarak, نحييكم بتحية إسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. haray yetti Allah subhanahu wa ta'ala o hanaɗo yettede o tagguɗe waɗi en julɓe, o waɗi on khayra umma, ko ɓuri moƴƴude mofte. kanko tigi o humpiti en ɗum ka deftere makko teddunde sellunde wiyetende al-Qur'anul Karim. o wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. laatike ɓurɓe moƴƴude, o laatike ɓurɓe moƴƴude mofte yaltinanaɗe yimɓe ɓen. haray noon khayriya ɗeɗo mofte ko laatagol honɗum ko ta'muruna bil ma'ruf tanhawna anil munkar. hiɗon yammira, hiɗon haɗa, hiɗon yammira ko wiya yo yammire kon, hiɗon haɗa ko hana haɗede kon. haray ko ɗum no woni ɗon khayriya. haray ɗe gandine laaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadise selluɗo: la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkar aw la yusallitanna Allahu alaykum iqaban yad'u wa tad'u khiyarakum fala yustajabu lakum aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. wonde ko hanuɗon hiɗon hani yamirgol haɗa. si on waɗali ɗum Allah wurta lette moɗon yo Allah dandu en. moƴƴuɓe moɗon ɓen toro hara ɓe jaabinantake. haray noon ɓawde en hiwrodide nde ɗo hiwrodirande islam hiwruɗeɓe ɓeɗo sahabaɓe. haray ko wona tokoran ɗo yewtinno hafidahullahu wa ra'ah. haray ko hande ko woni ɗo yewde ko adabul ukhuwati fillah, ko neediji siɗɗoyagal ngal fi Allah. siɗɗoyagal ngal fi Allah koko haani. ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala o humpiti en suratu Hujurat, inni innamal mu'minuna ikhwa. si ɓe ɓen gonniɓe ɓen koɓe Nennegoto, koɓe Nennegoto kamɓe gonniɓe ɓen. o hikki ɗon fa aslihu bayna akhwaykum. hara se ndaari hay hande e nder nde ɗo jumare
wano cheikh Saoud Shuraymi hafidahullah wa ra'ahu imam o Makka joni komi siiwi kutuba maɓɓe on ko fi ndeɗo toɓɓere ɓe wonno yewtude ndeɗo ɓe waɗiɗi kutuba wonde ngal siɗɗo yagal islam hino hana rentede hana ka waɗirede leƴƴi e gire e jamaji en tant que o inni julɗo ko o muslim haray weldigal ngal hino duwa tabitude hakkude ɓeɗo ɓe welde ɓe yurmodira ɓe gollodira ɓe neldidira ɓe waɗinira piiji ɗin fof ko ɗum Allah waɗi ko ɗum sikaɗo dina yara yeeso haray en addo e qissa ko wanno fenno Seydina Oumar ka tumbo darsu ma ka lannugol darsu on fi en tabinti ngal ɗo weldigal fi Allah haray noon Cheikh Jabir Jazairi himo windane en deftere moƴƴere wiyetene min hajil muslim oɗo o yewti ɗo e dammal ka dammal ɓal ma jeɗɗaɗal ka ɗuma honno ka min hajil muslim e sengoɗerol o muuluma mi jogui ɗo sengoɗerol 95 o wi ɗon al muslim be hukmil imanihi ta'ala o wi julɗo on e gonɗinal makko ngal ta to Allah towɗo on o yiɗata so yiɗay sona fi Allah o añata so aña sona fi Allah sabu kanko o yiɗata siwona ko fi Allah o yiɗirta ene laaɗo makko o añata kala ko añata siwona ko fi Allah o añirta on sayi noon wona haray on ɗon ko fi Allah woni ko yiɗiri ko fi Allah woni ko añiri dalil ɗum on ko konngol nelaaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki man ahabba lillah wa abgada lillah wa aata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al iman rawahu abu dawuda ɓe maaki kamɓe nelaaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallam kala yiɗirɗo fi Allah añiri fi Allah okkiri fi Allah haɗiri fi Allah haray imanu makko on timmi o wi ka mahagol e hoore ɗum ɗo o wi dendagal jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen neɗɗo on julɗo on koyo yiɗuɓe welda e maɓɓe dendagal jiyaɓe Allah faasiqiɓe ɓen yaltuɓe e yamirore Allah nden o añaɓe o konnoɓe ko wona tun bayda anna hada gayru mani'in lil muslimi an yattahida ihwanan asdiqa ko wona tun kadi neɗɗo fi wi'ama yo yiɗu julɓe ɓen fof o haɗaka yo joguito weldiɓe asdiqa ko ɗum waɗi ngal ɗo damar hino feññinana en fi nde ɗo toɓɓere himo yammira haɗaka yo joguito weldiɓe fi Allah o hertinana ɓe ko ɓeydi e giggol wa id ragaba annabi sallah sallam fi ittihadi mithlu haula ihwan nde wonno nelaɗo ɓe rerɗini e jogitagol fi ɓeɗo e jogitagol siɗɗo yagal ngal e ɓeɗo weldiɓe ɓe maaki almumin ilfun ma'luf wala khoyra fi man la ya'laf wala yu'laf hadise on ko imam ahmad fillani en mo imamu tabrani kadi no yaltimo imamul hakimu kadi no yaltimo fil mustadrak hadise mum no selli ɓe maaki kamɓe nelaɗo Allah on sallallah alih w sallam gonɗinɗo ko wowayɗo jama on ilfun ma'lufun ko wowayɗo o woowe kadi yani ko o wonayɗo simple e jama on kadi wowamo andi nelaɗo maka no ñande go sahabaji goto winteɗo ashaj ɓe inni ya ashaj fika khislatan yuhibbuhum Allah wa rasuluhu ɓe maaki alhilmu wal anat ɓe waaki ko ayyo asaji geɓe ɗiɗi e ma Allah e nelaɗo makko hino yiɗi ɗen geɓe wonɗe e ma o wi ko honɗe geɓere nelaɗo ɓe maaki ko alhilmu wal anat ko muñal e waɗugol doyi yani julɗo ko yo muñño nam ko haanuɗo muññagol o waɗa doyi ɓayɓe inni ɗen ɗon geɓe ɗiɗi Allah e nelaɗo makko hino yiɗi ɗe haray oɗo andi e jaka ɗiɗo piiji ɗiɗi ko piiji moƴƴi haaɓe kamɓe nelaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki moƴƴere ala e neɗɗo on mo wowata yimɓe ɓe wowatamo ɓe inni moƴƴere ala e on ɗum few
hara kala no wondirɗa e makko a yiyata hendu makko fes o wowotako si on jooɗodi o fokkita o waynatako ma a andata programme makko on yewtata famodiron ɗon haray ko Allah molanaɗo o inni ko hadise go kadi ari kanilaɗo Allah maki sallallah alih w sallam inna hawla al arshi manabir min nurin alayha qawm libasuhum nur wa wujuhuhum nur laysu bi anbiya wala shuhada يغبط النبيين والشهداء منازلهم فقالوا يا رسول الله صفهم لنا قال المتهابون في الله والمتجالسون في الله والمتزاورون في الله هرا يودو حديث كركم فيلمو فيل كودو امام المسلم هاي حديث اونكو سيلودو نلا الله ماكي صلى الله عليه وسلم hino ka wonoye ka moggo arsi Allah yamal qiyama hino ka moggo arsi mimbaruji yani tantiji labaɗi annoraji hara hino nder majji yimɓe coñci maɓɓe ɗin ko annora geece maɓɓe ɗen ko annora no jalbi sall haray ɓeɗo kadi ɓeɗo noon wona annabaɓe wona nelaɓe wona yanɓe shahidi kadi wona shuhada ɓe wi'i annabaɓe ɓen tigi wonde haray no jiñani pilasiji maɓɓe ɗin eɓe yanɓe eɓe shuhada o en ɓeɗo ko ni ɓe wayi sahabaɓe maaki he nelaɗo sifanimen ɓen komɓe woni ɓen nelaɗo maaki habbe mi yiyeto ko almutahabbuna fillahi ko ɓe yiɗidiraɓe fi Allah walmutajalisuna ɓen jooɗo dayɓe ɓe ara ɓe jooɗoda fillahi fi Allah e ɓen walmutazawiruna fillahi ɓen juurodiraɓe fi Allah ɓeɗo jooɗodayɓe fi Allah ɓe juurodira fi Allah ɓe yew yani ɓe naɓida fi Allah nelaɗo baruji yamal qiyama annora maɓɓe on cuñci maɓɓe ɗin ko annora geeci maɓɓe ɗin ko annora joni noon ndaren oɗo hadis eɓɓiniren oɗo yimɓe ɓen tokora wona joni ila andidirɗen min ko miijiti ko fuɗɗoren e hoore men ɗo min on mi andaka huɗu ɗo wandi ɗum ko ella mi andaka huɗu ɗum ayi a weldayɗo e goɗɗo tokora hara a anda hayno wiyete hara ko innugol oya suka mo ko fu num saccakum oya suka cewɗo waɗowo puutoru oya suka danejo hara ko ɗum hara hayinde makko anda ndaare ñande goo goɗɗo goo iwi ka woɗɗi ƴetti puccu mum yawi hiwragol goɗɗo siɗɗo mum ka woɗɗi nde wonno ɗen ɗo golle ko fi Allah woni ɗe waɗirde Allah immini malaikajo o inni yahi weltinira nalan o jiyaɗo an mi okkimo aljanna o yahi o fotti o inni ene kaari ko honto wonɗa yahude o wi miɗo yahude ɗo ka musidɗan ɗo ene an e on musidɗo ma ko golle kafiduɗon o woye ko ñande goo ko moƴƴere o waɗanma o woye ene ko honɗum o walɗinima piiji o woye hay fof so waɗana Allah mi yiɗirimo fi Allah subhanahu wa ta'ala ko fi Allah mi woni yawde mi juurotama oɗo malaikajo wi'i Allah nelilan e maɗa an oɗo neɗɗo o yiɗima o okkima aljanna saabu ko yiɗirɗa o musidɗo ma fi Allah kon Allahu akbar daari noon hannde ka fewndiɗen tokara wallahi no holɓini no yurmi ha feƴƴiti nde tawde ngal ɗo Nennegoto yagal ngal boniri cenɗe ɗen buyi e junngo e goo waɗo ngal moƴƴiri e junngo e goo kono hiɗen tori Allah subhanahu wa taala yo tawara ko moƴƴuɓe men ɓurata ɗurude e meɗen nam tokora on andi ñande goo nelaɗo makuno sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki si dangal ngal ɓattike piiji ɗiɗi metta heɓugol piiji ɗiɗi hara ɗi metta heɓugol heɓugol mbuuɗu laaɓuɗo poos hara hay hunde jilla e makko fenande ala toon jamfa ala toon e hodugol ala toon affaire ala toon tiktak ala toon hara ko mbuuɗu laaɓuɗo poos ɓe maki metto e heɓugol fi ɗum metta heɓude tokora ɗum ko ma heɓo pellet si ɗum heɓaki ko heɓoyto kon pellet honno ɓaawo nde ko boni kon ɗaɓɓa haare ko bone pellet nam ɓe maki kadi ko hikkiti ɗon kon heɓugol goɗɗo yiɗirɗo ɗum fi Allah hara ko fi Allah o yiɗirma na hay fi fus na fi fus ɗum mettay fi hande ɗo tokora so weldiɗo e goɗɗo fi Allah woɓɓe ɓen on haaldiday ko fi Allah
si on no gasa so maapike ɗo on inni he ko miɗo maapi hande wallitola no gasa wacca hiwragol o nden ñande ko ɗum waɗi ɗon haray waɗe misal seeɗa fiyol ɓeydu laaɓude joni wono si on tawi goɗɗo ka sera laawol hara ɗon mari otowal on naɓorimo ha gasi on janngo tigi tigi on honno kanko kadi o tawoyi on ka sera laawol o naɓorali on ha on duwaka bonnude inde on nde puisque sitta onno ɓay ko fii Allah ono waɗirno ɗon kanko o waɗanali on on hana bonnoyde inde makko nde a sikkata ko omi ƴettuno a sikkata ko omi wanno woɓɓe woola few tokora inna ayi o mo hayniɗa hinomo ka otowal danewal to hino ka muti soyta o ko ka ɓama ndi an o wuuri ko ɗon mi ñamminnomo ko minen waludayno samburu goto so maapinoke ko min wallaynomo woola fop konngol ngol bonni golle moƴƴe waɗanoɗen fof bonna golle ɗen fof ɓay Allah subhanahu wa taala wini ya ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha ayi tan bonnir golleji mon ɗi wowlugol e ɗum mannagol woɓɓe goo inna noon he min na wolitugol ko wolitugol de ɓaya wolitugol kan a wowli a aykini a ɗumannike ay ɗum ko golle moƴƴa jonnon ɗo tokora o fi Allah deyi aray ɗum yo jama watta yila ɗum tentini noon kadi ka association ji meɗen ko social ji meɗen ka haajuji ka peeraji ha yo ɗum waɗire fi Allah deyi wata ɗum waɗire tum fii min kadi yomi waɗano tigi ha ɗum ɗo ngal dambugal no yaaji goy ngal yeeya ton goy nam tokora bon joni noon haray hadise go kadi inni sabatul yudilluhumullahu fi dilli yawma la dilla illa dillu ni yimɓe jeɗɗo haray ɓeeɗo Allah ɗuudino yeyɓe ka ɗuudi makko ñande tawi ɗuudi ala sona ɗuudi makko ndin hino e oɗo hadis e nder oɗo wa rajulani tahabba fillahi fajtama'a fillahi wa tafarraqa alayhi worɓe ɗiɗo hino jeeya e ɓeeɗo yiɗidirɓe fi Allah ɓe weldiri fi Allah haray ɓeeɗo kadi nde ɓe serta hara kadi ko fi Allah ɓe sertirta hara ko fi Allah ɓe sertirta yani hara si ɓe serti ɓe serta hiɓe weldi hara ɓe haɓa ɓeeɗo kadi no jeeya e ɓeeɗo ɗumannotoɓe onno weldi ɗowdenoteɗi kadi ɗawdi Allah subhanahu wa taala joni noon ɗon andi kala ko islam wi'i yamiri wallinane ɗum ɗon sartiji e neediji joni hino jeeya e neediji ngal ɗo weldigal fi Allah ara nun ɗum nde joguitotoɗo jaatiguijo on joguito neɗɗo marɗo haqqil woni awalan an yakuna aqilan li annahu la khayra fi ukhuwati l ahmaq wa sohbatuhu id kadi yadurru l ahmaq l jahil min haysu la yuridu min haysu yuridu an yanfa o winde o weldata kanko weldowo on o suuɓo weldiɗo marɗo haqqil tuma nde wonno moƴƴere ala e weldiɗo jofoojo sabu sa wondi e makko mo ara lorrugol ma hara o sikka o nafete woni ayi ko ya suuɓo neɗɗo marɗo haqqil welda ko waɗa noon kadi welda kadi e moƴƴuɗo jikku tuma nde bonuɗo jikku on hino ara bonagol jikku e on mo o wondi sabu faale wonki hara o andali o bonike makko jikku o bono e ɗimmojo makko ɗon kadi yo taw hara ko marɗo jikku moƴƴo on ti suuɓi on ɗon Allah moƴƴina en ɗi jikkuji men amin amin manki hande tigi haray tammum ɗum kadi sartiji ɗin ko nde laatoto kadi ko taqiyan ko hulɗo Allah sabu fasiqijo yaltuɗo ɗoftare Allah nde on ɗon hoolaka bange makko ɗen tuma nde wonno o aray o faggito bakkatuji wano mo wawi yahude yaroya beere mo wawi fiimugol mo wawi warugo zina mo wawi warugo piiji buy si a welde sifan ɗon si tawi woni a pooɗali mo o pooɗete haray ɗum ɗon kadi koko hani hara onti wattana yiri ndaara yimɓe hulɓe Allah ɓen o welda e ɓen ɗon ko wano noon kadi naya ɓum ɗum e needi naya ɓiri ndi mulaziman li kitabillahi wassunna baidan anil khurafati wal bida إذ المبتدئ قد ينال صديقه من شؤم بدعته ولأن المبتدئ وصاحب الهوى هجرتهم متعينة ومقاطعتهم لازمة فكيف تمكن خلتهما وصدقتهما o wi hino jeeya kadi e needi nayaɓirndi ndi tawata mo weldata on
tawa ko tabituɗo e deftere Allah nden e sunnane laaɗon hara ko woɗɗitiɗo penale e bidi aji ɗi tuma nde wonno joom bidi a hino ara heɓingol mo kanko mo wondi on bone bidi a makko sabu joom bidi a e jomiraɗo hawa sahibul hawa jomiraɗo beleɗe o wi ferugol ɓeɗo hino toɗɗi hino waɗɗi neɗɗo on yo feruɓe yo taƴoɓe yo pottito moggo maɓɓe joni noon si innama yo pottito moggo maɓɓe wondugol e maɓɓe noon haray pellati so wondi e maɓɓe okkaymo probléme haray ko ɗum ɗo waɗi oɗo neɗɗo joggitotoɗo weldigal koyo reeno e ɗiɗo nediji o tawa mo weldata on ko marɗo haqqil ko moƴƴuɗo jikku ko huulo o Allah ko tabituɗo e sunnanelaɗo on e deftere Allah nden e sunnanelaɗo on haray ɗiɗo ko nediji haray aren huququl ukhuwa min huquqil ukhuwa ma yali haqqeji noon kadi ko mo be e weldiɓe ɓe duwa jonnitude oya andi ɗo ko needi ɗin joni aren huququji ɗin joni haqqe arana on ko yanñalngol mo ko jawdi makko hara no weldiɗen ɗo ni simi ari min ni tokora wallelanɗo mi heɓa ɗo 50 mille siɗi waali hara mi hendutude andi goɗɗo arno ko Abi Hurayra o ari o inni ene o inni Abi Hurayra tigi tigi on miɗo faala yen weldu Abu Hurayra inni joni noon o inni uridu an o akhika miɗo faala e wonu siɓɓe Abi Hurayra inni ene hiɗa andi noon haqqe siɗɗo yagal o wi mi anda de andina Abu Hurayra wi'i la takunu ahaqqu bi dinarika wa dirhamika minni ko sa weldi ko yo taw mbuuɗi maɗin dinar ma on e dirham ma on hiɗen fota ter e majji fero ɗo wi en dollar ji maɗin e euro ji maɗin e faranji maɗin hara ɗen fota ter e majji no gollirta e majji noon ko noon min kadi mi gollirta ko noon min kadi mi gollirta Allahu akbar simi maapike kono mi ƴettite noon an kadi sa maapike a ƴetta en fof hara eɗen fota e muɗum sengo awwo sengo mawo sengo awwo sengo mawo an kadi ko makon ko noon ok hara min kadi ko noon an kadi ko noon ko ɗum ɗo woni o inni he lam ablugu hadihi l manzila bad o wi he o wi mi hewtal ɗon taw nani Abu Hurayra inni fadhabu anni ha pottoyam ayi on andi haray ɗum ɗo wela fi few ya wonduɗo e goɗɗo welda e goɗɗo piiji ɗin fof hara ko noon kafe sa yii leydi ka sodate a sodoranaymo ɗon sa soodi dolokke a sodoranaymo ɗon kala ko waɗanɗa hoore ma surtout noon si a renti hiɗa ɓuymo moyen a waɗanaymo si a darnani hoore ma ayi o ko miskine o mara fuy ene an kadi a darnanaymo ma hay sa darnanalima ƴetta tumbu leydi inna he minna tokora mi okki on kun tumbun ɗo onon kadi ettane ɗon hoore mon darno he ko andi ɗum wela fi haray needi ɗimmiri ndin an yakuna kulla minhuma awnan li sahibihi kono lartomo be hino walla ɗimmo mum on hara mo be wallay ɗimmo mum on wallaylam mi wallay o ko ɗum woni needi ɗimmiri ndin haray hino jeeya e muɗum kadi hara haysi o toroto Allah o toroto Allah subhanahu wa taala o toranto oya kadi so torini ko hoore makko Allah o toranto oya mo makko kon on kadi Allah ɗum ko needi ɗimmiri ndin needi tammiri ndin an yakuffa anhu lisanahu illa bi khayrin wala yadhkuru latihi aw huduri asraruhu wala yuhawilu tatallu'u ila khabaya nafsihi wa idha ra'ahu fi at-tariqi li hajatin min hajati nafsihi fala yufatihu fi dhikriha wala yuhawilu ta'arruf ila masdariha aw mawridiha yatalattafu fi amrihi bil ma'ruf aw nahyihi anil munkar wala yumarihi fil kalam wala yujadilu bi haqqin aw batilin wala yu'atibu fi shay'in wala ya'tabu alayhi fi akhar o inni needi tammirndin ko nde surata ɗengal makko ngal e makko hara o mo weldi fi Allah o ño'alimo o aybinalimo o liɓaali valeur makko e yeeso yimɓe ɓen
hara kadi si yimɓe ɓen wowli ko moƴƴi e makko o eggay e makko o jonni e yimɓe ɓen masalan hara si joni wara welde ɗen ɗo ni goɗɗo inni Cheikh Mouhammad Diouldé Diallo ɓen ɓe kelɗi ɓen ko moko bano hara si mi nani ɗum mi yettitina minna tokora harayi kaari dey himo mantude on nani on ko giɗo monno mi safe hara sa weldi e ɗimmo ma on kadi a weldi e makko fi Allah a yettinanemo kadi yiɓɓe makko ɓen no wawi wasi hara a ɗaɓɓanaymo yiɓɓe kadi hara kadi a même temps si tawi on haɓidi e goɗɗo na min e o yirmi weldu andi saɗa weldi e goɗɗo haaɓi a weldi e jaati e gaño makko hara yimga hara mana sali on girki ga o inni hara o jantaki fi makko aybe wo ella wo hara o jantaki fi makko hara o huncali gundoji makko ɗin hara o etaki ƴellitagol piiji makko wirniɗi ɗin fi yo wirtumo si o yi'imo ka laawol e haaju makko hara o etaki fi andugol ko honɗum e haaju o darani o inni kaari honto yawɗa miɗo yawde yeeso ɗo hara o tefali honto yeeso kon ɗum waɗoyta toon kon ɗum yahanta toon par ce que piiji ɗin fo na piiji ɗin fo yettoɗa goɗɗo wawi tun haaju mum ɗo miɗo yahande ɗo no wawi wonde hara ko mbuuɗi wonɗa yahande hara no gasa ɗin ɗo mbuuɗi ko goɗɗo wi'ima ya yahan moɗi hara na an hay jeyɗi no gasa sa inni la yahande ɗo mbuuɗi ko miskine o konnorto ɗen ay ono fokkiti yahangol mbuuɗi o sumɗilan mo addanede o ronkilan mi ala heɓde o ronkilan wolande hara onti etaki fi andugol koye ɗo gundo he makko wirni koye o ɓurnamo kadi e hoore makko o ɓurnamo e hoore makko ɗen andi haswa yarmuk ko wanno sahabajo goto o ɗaɓɓiti ɓiɗɗo bappa makko o inni ene yomi ɗaɓɓitu ɓiɗɗo bappan on mi dara simo wuuri e nder ɓe soppaɓe waali ɗo tufaɓe waali ɗo mi dara simi wawa mo yarnude o ƴetti ndiyan ɗan e nder ko ɗaɓɓitanemo tun o nani eno waɗa yeeso toon wayi yarnelan o fokkiti yarnugol mo tun goɗɗo goo kadi waɗi hito toni makko ɗon on ɗon kadi ni wallelam mi yara yarnelan o fokkiti yarnugol on ɗon tun kadi goɗɗo goo on ɗon signali ɓiɗɗo bammakko on signali yo yarnu on hikkiɗo e makko oɗo kadi signali yo yarnu hikkitiɗo e makko on sayi o fokkiti hewtugol ka o woni to tawi no woɗɗiti seeɗa o tawi on toon feƴƴini o yiltiti o tawi ɓe ɗiɗo noon ɓe feƴƴini ɓe ɗiɗo noon ɓe tato noon ɓe oblige maayugol haramo be yarali ɗimmuji mum o yarali mo kala no yiɗani hoore mum ok ɓe feƴƴini e hoore ɓantugol laawol diina kan e gollitirgol diina kan ayata ɗon few tigi tigi on tawata ndiyan ɗan ɗon ɗan luttayi moƴƴe maɓɓe nden lutta jikko on kañum kadi luttata en enen kadi ha tigi tigi on wawen enen kadi naftorde ɓeɗo ɓe feƴƴinir noon ndiyan ɗan lutti ɗa yaraka fewno saydna Oumar bune Khattabi radiallahu anhu wa ardahu neɗɗo goto o hirsi dammol o wi ene saydna Oumar ko lanɗo kono meɗen kawtirɗo mi wayri yi'ugol o hino defa ɗo tew o wi mi ƴettuɗo koyngal gotal mi naɓanamo o ƴetti koyngal ngal o naɓani saydna Oumar saydna Oumar maaki min komi lanɗo o kawtal jo an ɗo wayri defugol tew min ñande mi faala mi yaha mi ƴetta mbuuɗi mi sooda mi addana hoore am yomi neldu o kawtal an ɗo o wayri ñamugol tew o ƴetti ngal o neldi on ɗon on ɗon kadi inni min ñande mi faala o tew mi sooda o kawtal an ɗo mi wari yiide oɗon saggini tew o neldimo to goraɓe neldindir ngal no qissa o wi'ino noon ɓe neldindir ngal ha ngal yilti ngal tawti saydna Oumar sakkitanoɗo nelderde ngal on o ƴetti ngal o neldi saydna Oumar saydna Oumar kadi mari ngal naɓori ka juulide towni ngal tawi yimɓe 50 neldama ngal rewi e cuuɗi 50 kanko saydna Oumar ko landi ko yimɓe 50 towni jungo o inni kala ka ngal rewi towne juuɗe ɓe towni kolli tawi yimɓe 50 ngar rewi e cuuɗi 50 e nder Madina ɓe nelaɗo nayyi ayi ndaare jogitiɓe nene ndaari sifa ɗum ɗo saydna Oumar o inni mi yetti Allah e jakka ko nelaɗo acciri sahaba e makko ɓe yurmede nden e jakka lannari taw ɓeɗo na yenneteɓe ayi kala yennuɗo ɓeɗo yawi ɓeɗo haray e boyrama andi wonɓe yennude ɓeɗo ɓen yawoɓe ko nelaɗo ɓe faala yennugol kono ɓe tawi si ɓe yenni nelaɗo julɓe ɓen fof fewta ɓe yenna ɓe
ɓe fewti ɓeɗo sahabaɓe tokora mo yenni ɓiɗɗo mo mo ne'uɗo wi'i ko bonɗo needi aray ko noon o yenni ñande goo ɗum waɗi e paykun goɗɗo goo inni paykun hiɗa boni needi o wi ko tankari andi si Bagnan ɗo on piirayno o inni andinami yennuɗa ko Bagnan inɗa wata ne'ugol si tawi no ɓe ɗo tun ɗum piirayno mi wola ko ɓay tun mi faalaka yon piiru onon ɗiɗo mi wolanayno ɓe ko wolɗa ɗo ayi haray fillama kadi sukaɓe e sahaba ɓen tawi hiɓe mari kunto e biredugo koyni tawi ko yonataɓe ɓeyni joni noon waɗen honno waɗen ni no guerden koye hara ko yona en ɓe ɗaɓɓoye kosan ɓe jillidiri e makko ɓe munciti ɓe waɗi ka paani hum acci ɗon ha hoyi andi si hoyi ɗuuɗay ɓenni joni hoyi are no ñaamen e niwre jemma ɓe ɓanni ñamugol ɓay ɓe ɓanni ñamugol e jakamo be e sago mum ko yo wallinto jungo ngon famine ñaami hara haaɗimmo e mum ɓe ñaama ɓe waɗi ɓeni bisimilla ñaamen ɓe jooɗi ɓe ɓanto e beɗum kum ɓe tawi hay fus ñamaka ɓe wi konno woni e ñamata ɓeni ñaamen ɓe jooɗi kadi ɓe tawi hay gooto memali on sawi ɓe addi binga humɓe mo be waɗanaka jungo mum ɓe inni ɗo sen warrali ni en ñamata ɗum ɗo hay fus oyi nare ha ka ɓe yiɗani ɗimmo mum oyi acci hoore mum ɗen andi o ya sahabajo kadi o nelaɗo makani ɓe wi ene en heeɓiɗo koɗo ko hommo wernanoyta en mo sahabajo goo inni min nelaɗo mi wernoyemo hay ko ɓe faandi wernugol ngol ko ñammingol oɗo sahabajo on sayi ɓe o yahi noon kadi o tawi o yahi ɗon tawi ñamete on ɗuuɗa o tawi ko ñamete mo ɗuuɗa won ton o yeeti ɓeygu makko o inni ɓeygu makko joni organisen no o koɗo nelaɗo nafora ta o arɗo o walda ɗo so waldi ɗo haray moƴƴanali en marsanali en gelike ɓaawo ɗum ɗon on sayi oɗo ɓenni joni ko honno warreten joni accu ha min fuɗɗo ñamugol ara duña lampu on o yana niɓɓita ɗon ha mi naada jungo ngon kam miran mi duñitana oya ñameten o ñaama ha o haara andi so yiyali mi ñaami haray kankadi ɓernde makko walaki si mi ñaami haray kankadi o haarata ɗuuɗa on sayi ɓay ɗum warri noon ɓe warri noon ɓe fuɗɗi ñamugol tun on sayi o ƴetti ñameten o duñitani oya o ñaami ha lanni oya ñamali Allah waɗi ɓe haari oya haari o andali kadi oya ñamali ɓay weeti tawi hayu jippike kanelaɗo fi makko on sayi nelaɗo maki sallallah alih w sallam Allah subahanahu wa taala haawike on onon e koɗo mon o ayi holli ngal ɗo weldigal si tawi tu woni ngal tabiti e hoore goonga hara e hoore wowlugol fiɓa gandi dina kan ko ya wowlu ha gasa fiɓa kadi noon golla koko wowlete eko fiɓete eko gollete si tawi ɗum ɗon heɓike e julɗo on haray islam makko ngo nafitoraymo haray ko wara noon hino jeeya e needi e ko ɗum woni naya ɓiri ndin e haqqe naya ɓon o inni an yu'tiyahu min lisanihi ko nde jonnatamo yani ko nde okka ko nde ko newinantamo ɗengal makko ngal kanko siɗɗo makko o yiɗanamo ko yiɗani hoore makko kon so o noddiramo ko ɓuura yiɗede e inɗe makko ɗen o toranomo kadi o anditanamo kadi moƴƴere ko waɗanimo kon kañumma yettina ko yimɓeɓe mantatamo kon no jeeya e needi jooɓire nden haray o yaafo kadi ko oya faljeta e makko kon ko oya faljeta e makko kon kanko siɗɗo makko o yaafo ɗum o yaafo ko oya faljeta e makko kon o suuɗa ellaji makko ɗin o moƴƴina sikke ɗen e makko so faggitike e bone on sayi o eto o yiida e makko o yewtinamo yewtande newinde hara o aybinalimo o bonnalimo inde o sakali inde makko o wolanamo o yewtinamo no hanir noon hara kadi o taƴakimo o accitimo few ɗen andi oya
yarnoɗo beere adda piya sahabaji go huɗimo nelaɗo maki la tal anhu ta huɗumo fa innahu yuhibbullah wa rasulah himo yiɗi Allah e nelaɗo makko e riwaya goɓe innita o wallu cheytane e hoore makko haray wota on waɗu ɗum on jarama tokora haray mi weltani ko yo Allah on yoɓon ko ɓuuri e moƴƴude joddi haray hiɗen andintina musidɓe ɓen ko kaka tamata FM haray noon ɓe jonnama ɗo koɓe tamata moƴƴa haray wono andirɗen noon si ɓuuri ɗo seeɗa haray en jonnay ɓe numéro ji ɗi hara ɓe waway noddude ɓe ɓeyda faltade fi oɗo programme haray tokora en torki allahu subahanahu wa taala yo allahu on faamin en oɗo mawdou faamina jama on artika ɓe gollitirgol ɗum ɗo no manki moƴƴa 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 ka fewdiɗen ɗo si yeehi ha añidirama yeehi ha no warindirede yeehi ha no lorrindirede yeehi ha no barmidirede haray nene goto yagal ngal e kaɗo dina marsali fihi no wi'a ko nene goto yagal ngal ka dina sellata ka wara hay kefere on sellata ka barmina hay kefere on sellata ka lorra hay on kadi ko ya a yurɓe mo ko ya a wallumo ko ya a moƴƴo e makko ko ya a okkormo ɓayɗen andi qissaji ɗin no ɗuuɗi en nani kadi koko sifana ɗen ɗo haray mi weltanike on fota tokora yo allahu on yoɓu on onon kadi ko ɓuuri e moƴƴude joddi o yoɓayin en fof ko ɓuuri e moƴƴude joddi haray enen wo e laamiɓe en ɓen wo fof no duwa faamude oɗo mawdu ngal ɗo nene goto yagal ka dina ngal gollitire ko on tuma heɓeten kisal ko on tuma heɓeten malal ɓayru yiɗen ka laawol kisal on tuma haray heɓike no hisiren haray musidɓe on kadi wonɓe ɓen ka yaasi ɓe weltanama ɓe jarnama ɓe tolnama haray continane mawdu on pokora haray ko wona noon kadi needi hikkitin ɗon ndi jeegaɓiri ndi ko an yafiya lahu fi l ukhuwa fa yathbutu alayhi wa yudimu alayhi لأن قطعها محبط لأجرها وإن مات نقل المودة إلى أولاده ومن والاه من أصدقائه محافظة على الأخوة ووفاء لصاحبه فقد أكرم الرسول صلى الله عليه وسلم أجوزا دخلت عليه فقيل له في ذلك فقال إنها كانت تأتينا أيام خديجة وإن كرم الأحد من الدين والوفاء ألا يصدق عدوا ومن الوفاء ألا يصادق عدوا صديقه إذ قال الشافعي رحمه الله إذا أطاع صديقك صديق عدوك فقد اشترك في العداوتك haray heno jeeya needi jeegaɓiri ndi e haqqe jeega bon reenugol ngal ɗo siɗɗoyagal duuminal ngal sabu taƴugol ngal ko bonnugol golle bonnugol baraji maggal on o inni sabu si tawi neɗɗo o maayi mo welduɗa o wo eggina giggol ngol natta e ɓiɓɓe makko ɓen wona yo o maayi tun hara lanni wala naya o maayi tun sela inna min ko ben maɓɓe mi welduno mi seli kamɓe no ɓe waɗi o siko sonnajo welde sonnajo no oya feƴƴini ɓenno min ko nene moom mi welduno onon lanni o na ɗum haani haray ko yo eggin weldigal ngal wadda e ɓiɓɓe makko ɓen e ɓenɓe o welduno e weldiɓe makko ɓen o naɓa weldigal ngal e ɓiɓɓe ɓen fi kala o ronataɓe kono o walla ɓe kamɓe ronay ɓe ɓen ɓe hetta dondi maɓɓe ndi nam o walla ɓe e hetta dondi maɓɓe ndi ɗum kam no manki hannde ko wano noon en andi fillama e ñande go sonnajo o ari ka nelaɗo o hewti tun sonnajo nayejo nelaɗo teddinimo wernimo moƴƴa on say sahabaɓe nelaɗo ko sonnaɓe homɓe ni ɓe wi he oɗo sonnaji ko weldunoɗo e khadija o depuis ko khadija wuuri ɓeygu an feƴƴin ɗon o arayno ka amen ɗo mo welduno e khadija ɓe naɓi ɗi ko ɗum min kadi waɗi simiɗo teddina o ko fi yomi continue weldigal ngal hakkude maɓɓe ɓe inni ande teddingol ahadi jokkito aadi wonnodi si tawi andin ko moƴƴiri ɓe wi ɗum ko jeeya ɗum ka diina ɗum ko jeeya ɗum e diina noon haray kadi hino jeeya e muɗum kadi nde on tigi weldata e gaño weldiɗɗo makko on si goɗɗo ko gaño weldiɗɗo makko on hara weldata e makko haray noon ko ɗum waɗi imamu Shafi'i o wi'uno rahimahullah o inni kala ɗoftiɗo in atwa sadiquka aduwuka faqad ishtaraka fi adawatik o wi si weldiɗo ma ɗoftike weldi e gaño ma haray kamɓe ɗeɗo ɓe kafidi añugol ma haray noon ɓay tan o yahi ƴuddi tan en ligni o on jarama haray no weltanike on tokora
joddi haray musidɓe julɓe tedduɓe o weltanama on duwanama on jarnama fota numéro on ka tamata fm wano andirɗon noon ko 662 16 33 99 et 628 49 75 83 haray ko tooli moɗon meɗen habbi makuji mon ɗin ko saɗi mon ko tooli ono wonɓe ɓen kadi extérieur ka lawol kisal on fof moɗon hiɗon weltana hiɗon du'ana hiɗon jarna haray onon kadi ko tooli moɗon hiɗo wawi noddude ka wonɗo wo ka wonɗon haray ko tooli moɗon inchallah haray tigui tigui on e weltanike allahu subhanahu wa ta'ala e weltanike ɓeɗo karamokoɓe meɗen ɓe waɗani en ɗo mawdu hittuɗo mawdu haray oɗo enen wo laamiɓe en ɓewwo haray en fof hiɗen hani gollitirde ɗum ɗo fii yo en wawi heɓude nafoore gurdan e lahara haray tigui tigui on ka fewdiɗen ɗo hande oɗo Nennegoto yagal hino manki fota hino manki ka men ɗo hino manki kadi e nokkeli goo tentini noon ka galleji tentini ke maɓɓe o wawi gollidude e maɓɓe no moƴƴere nden nde wawa nedi hikkitin ɗum ɗin allah yukallifahu ma yashukku alayhi o inni ko o fawatamo kadi ko sattata e makko kon kanko mo o weldi on fiiɓe weldi nayo fawmo ko sattata e makko wala yuhammilahu ma la yartahu ma'ahu wala yuhawilu an yastamidda minhu shay'in min jahin aw malin aw yalzimuhu biqiyamin bi amalin idil aslu l ukhuwa kanat lillahi fala yanbaghi an tuhawwala ila gayrihi min jalbi manafi'i dunya aw dafi lmidar wa kama la yukallifuhu la yaj'aluhu an yukallifa lahu o wi haray ko nde wonata o fawatamo ko sattantamo o fawatamo kadi ko tawata ɗum ɗo pooɗa e jaahu makko ma itta e teddungal makko ngal kala ko tawata hunde si o waɗi nden ɗon itta e teddungal oya ngal ma pooɗa e jaahu makko on kanko mo weldi on hala o waɗa ɗum ɗum no jeeya e haqqeji ɗin hino jeeya kadi e haqqeji ɗin jeetaɓirde nde o du'antomo e ɓiɓɓe makko ɓen an yadu walahu wali awladihi faman yataallaq bihi bi khayrin ma yadu li nafsihi yani o torantomo allah kanko e ɓiɓɓe makko ɓen e kala moƴƴere ko woni e nder toon o toranomo kala ko yowiti e ɓiɓɓe makko so torannike hoore makko o toran haray oɗo hadisi ka Abu Dawuda fillimo wa qala ahadu salihin ayna mithlu l akhi salih inna ahla rajuli ida mata yuqsimuna miratha wa yatamatta'una bima khallafa wal akhu salih yanfaridu bil huzn muhtamman bima qadima akhuhu alayhi wa ma sara alayhi yad'u lahu fi dhulmatin hara himo reeni tun ka oya waali himo suno mo miijito tun fi oya haray ɓeya kan sendi jawdi oya ndin waɗi kala ko waɗata accirimo kanko e suno hara so immike jemma kanko mo siɗɗo makko on o torantomo allah e niɓe jemma ɗen o insinanomo o toro yo allah yaafomo hara oya hino ka ley ko ɗum woni ka nder mullaari o wiwa siɗɗo julɗo moƴƴo haray on ɗon ko haa ɗon haray ɓe signali tan on haray heddike mintaji tati inchallah haray noon en faami oɗo mawdu en torki allah subhanahu wa ta'ala yo allahu on newnan en tabitugol o siɗɗo yagal wandi si neɗɗo si julɓe ɓen tabiti o pikan nde ɗo toɓɓere haray ɗon kadi ɓe heɓay ellaji buy haray hande so yii e leyɗe buy ellaji piiroji e waru hooreji e piiji hulɓiniɗi degaji kaarisaji hulɓiniɗi no waɗa ko nde ɗo toɓɓere acca si nde ɗo toɓɓere mankiri julɓe ɓen haray woni bone molanaɗo haray no miɗo daro ɗo timmintinano ɗon e waynano ɗon en hada billahi tawfiq astahfirullah li wa lakum wa li jamil muslimin fastahfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray o weltanama on jarnama fota yo allah subhanahu wa ta'ala o yoɓo en fof ko ɓuuri e moƴƴude en joddi haray ɓeɗo honno karamakoɓe meɗen Mouhammad julde bari haray ko numéro maɓɓe on ni 622 98 97 21 haray on tuma noddo yeyɓe ɓeydon yewtude moƴƴa inchallah.
hare min indenen ko Mouhammad Diouldé Diallo jibinande Bagnan Labe andiraɗo Bagnan technologie service e laawol kisal haray ko saɗi moɗon ko tooli moɗon ka Bagnan technologie service haray service on no jogani on duuɗe fii no janggiron e fii no faamiron kaɗo diina haray ko tooli moɗon numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56 haray miɗo hatta waɗo miɗo tori allahu subahanahu wa taala yo malnu en yo hisin en yo faami en ko wonɓe e janngude ko garti kan gollitirgol o kora en kala ko nafata en adna e lahira fadanda en kala ko lorata en hande e lahira rabbana atina fi dunia hasana wa fi l'akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin